Colli, ennill, colli. Ar y cae chwarae, mae'n gallu teimlo fel byw neu farw. Mae popeth yn gallu troi mewn amrantiad. Weithiau, mae'r un peth yn wir oddi ar y cae chwarae hefyd. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf dyfrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Mil 1979. Cymru yn gwrthod datganoli. Am bob person o blaid, mae 4 yn erbyn. Am 18 mlynedd wedyn, Llundain sydd yn llywodraethu. 5 ysgrifennydd gwladol yn San Steffan, a dim ond 1 ohonyn nhw yn dod o Gymru. Ond wedyn, ym 1997, referendum arall. Y tro yma mae'n mynd i fod yn llawer agosach. Mae'r prif weinidog newydd, Tony Blair, yn cynnig Senedd i'r Alban, ac mae'r Alban yn dweud ie, yn uchel. Nawr, tro Cymru. Cynulliad, ia neu na. Ac os na, beth wedyn. Mae dewis newid wastad yn ddewis anodd. Ar diwrnod y bleidlais, mae popeth yn yfantol. Yr athro Eric Sunderland sydd yn cyhoeddi nifer y pleidleisiau, sir wrth sir, ac oedi nerfus rhwng pob un. Wrth i'r oriau fynd heibio, mae pleidlais na yn mynd ar y blaen ac yn aros yno. Nawr, does dim ond un sir i ddod, sir gar. Mae'n debyg bod na wedi ennill. Ond mae un o reporters ar y touchline wedi clywed si. Yn sgil hynny ydy, mae'n bosib iawn bydd y sefyllfa newid ar ôl i ni glywed canlyniad Caerfyrddin. Ac mae'r sylwebydd yn y studio yn cadw llygad barcud ar y sgôr. Yn ôl fy mathemateg i, John Meredith, mae gan yr ochr na 1,015 fwy neu lai o fwyafrif. Ydych chi fwy na heb yn trio dweithio mewn rhyw fath o cod anelwig yn y pen yna, fod y mwyafrif yn debyg o fod yn fwy na hynny i'r ie yn Sir Gaerfyrddin. Fe'n ateb syml i hynna, Dewi, ydy y dwyf. Wedyn, yn swyddogol, ar y funud olaf, gorfoledd. Good morning. And it is a very good morning in Wales. Heddiw, mae'r cynulliad wedi troi'n Senedd. Mae wedi sefydlu ei hun fel rhan naturiol o fywyd Cymru. Dwi'n falch ohoni. Ac, ers noson y referendum, mae mwy o bobl yn falch bod Senedd gyda ni i gynrychioli pobl ni. Dylai pobl Cymru allu dylanwadu neu reoli y pethau sydd yn bwysig i ni. Dyna beth ydy bod yn wlad. Colli neu ennill, mae'n amhosib dychmygu Cymru
heb dîm pêl-droed na thîm rygbi. Yn yr un modd, erbyn hyn, mae'n anodd dychmygu ein gwlad heb Senedd.